Timor-Leste nu'udar país ki'ik ida ne'ebé eziste iha mundu, hafoin povu deside liuhusi prosesu referendum iha loron 30 fulan Agostu tinan 1999, no restaura ninia independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002, sai hanesan Estadu soberania demokrátiku ida. Hahú kedas husi ne'ebá, iha ona hanoin atu oinsá bele iha forsa armada ida, no forsa armada irregulár ne'ebé hanaran Forsa Armada Libertasaun Nasionál Timor-Leste, FALINTIL, iha ne'ebé halo transformasaun husi forsa gerrilla nian ba FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hanesan forsa regulár ida. FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ka F-FDTL mak responsavel ba defeza Timor-Leste nian, ne'ebé konsagra iha Konstituisaun RDTL artigu 146. Tanba ne'e atu moderniza materiál no ekipamentus militár nian, Timor-Leste nakloke ho nasaun hotu, hodi troka informasaun kona-ba dezenvolvimentu teknolojia militár nian iha mundu. Nune'e, iha loron 11 to'o 14 fulan Juñu tinan 2025 nia laran, Timor-Leste liuhusi Ministru Defeza, Dom Anciano do Rosário Gomes Pedro Klamar Fuik, akompaña husi Vise-Xefe Estadu-Maiór Jenerál Calixto dos Santos Coliati, partisipa espozisaun Indo Defense tinan 2025 no fórum ne'ebé hala'o iha Kemayoran International Expo Jakarta Sentral, Indonézia. Espozisaun ida-ne'e Governu Indonézia liuhusi Ministériu Defeza Repúblika Indonézia nian mak organiza, hodi halibur nasaun sira iha mundu ne'ebé halo produsaun ba materiál no ekipamentu militár nian. Indo Defeza ba tinan ida-ne'e ho tema mak parseria defeza nian ba dame no estabilidade globál. Iha ne'ebé abertura direta husi Prezidente Repúblika Indonézia Prabowo Subianto. 2025, saya Prabowo Subianto, Presiden Republik Indonesia, membuka Indo Defense Expo dan Forum tahun 2025. Importánsia husi atividade espozisaun ne'e mak hametin kooperasaun defeza entre nasaun sira, kriasaun dame no ekilíbriu globál no fórum estratéjiku ida ne'ebé atu hametin relasaun bilaterál no multilaterál iha setór defeza ninian. Timor-Leste partisipa iha espozisaun ne'e tanba hetan konvite husi Ministru Defeza anteriór, atuál Prezidente Repúblika Indonézia Prabowo Subianto, no hetan konvite kontinua husi Ministru Defeza Indonézia hodi partisipa iha espozisaun no fórum Indo Defense tinan 2025 iha Jakarta. Timor-Leste halo parte iha Expo Indo Defense 2024, mas realiza 2025, mai kedas husi konvite Ministru da Defeza, entaun é Ministru da Defeza Indonézia nian, Señór Prabowo, ne'ebé mak uluk sei Ministru da Defeza, maibé pasa ba Prezidente da Repúblika, konvite ida-ne'e mai fó husi ha'u-nia omólogu, Ministru Sjafrie, fó kontinuasaun ba konvite ida-ne'e para Timor-Leste halo parte iha Expo ida-ne'e. Espozisaun ida-ne'e halo hodi troka informasaun kona-ba teknolojia indústria iha área defeza nian, liuliu área kombate apoiu umanitáriu, apoiu dezastre naturál, nune'e fó ba militár sira hodi kumpre misaun militár nian iha suplementária no komplementária nian. Expo ida-ne'e Indonézia halo, países ASEAN sira halo, países barak iha mundu halo, halo hodi halo saida? Para atu bele troka informasaun kona-ba teknolojia industriál iha área da defeza nian, liuliu kona-ba áreas de combate, áreas de apoio humanitário, áreas de apoio a desastres naturais, ne'ebé maka rai hotu-hotu ida-idak dezenvolve para atu bele fó ba militares sira, para sira bele kumpre sira-nia misoens, quer misoens prinsipais, nune'e mós misoens suplementares i komplementares. Timor-Leste ho ninia Forsa Armada ida ne'ebé transforma husi forsa irregulár ida, naturalmente presiza halo modernizasaun ba ekipamentus no materiál sira, oinsá militár sira bele iha kondisaun di'ak ba dezenvolvimentu mundu teknolojia militár nian. Nune'e ho partisipasaun Timor-Leste iha espozisaun ne'e, hanesan indikasaun ida atu dezenvolve planu estrutura responsavel ba investimentu rekursu defeza nian, no mós oinsá koopera no troka rekursu, materiál no ekipamentu iha komunidade indústria defeza nian. Forsas Armadas ida ne'ebé maka ki'ik, Forsas Armadas ida ne'ebé maka mai husi forsa irregulár ida, naturalmente ke presiza moderniza. Para atu bele moderniza, presiza mós halo atribuisaun ba novos materiais, novos ekipamentus. Ne'ebé mak nesesáriu para atu bele ita haree ita-nia militares sira, la'ós haree de'it, maibé sira mós bele sente orgullu, bele sente parte husi dezenvolvimentu mundu nian. I nune'e husi partisipasaun Timor-Leste nian iha Expo Indo Defense 2025 ne'e, atu mós fó indikasaun ida ba ita katak ita iha ona planu atu dezenvolve ita-nia estrutura responsavel ba investimentu iha rekursus defeza nian, ita bolu SIRDEF, Sociedade Industrial de Investimento ba iha Rekursus da Defeza. Ne'e sosiedade ida ne'ebé maka, ou estrutura ida ne'ebé maka sei haree ba oinsá maka bele halo trokas de rekursus, materiais e ekipamentus hotu-hotu ne'ebé maka komunidade industriál defeza nian sira prodús, ita bele iha kooperasaun ho sira para atu sosa ou para atu halo oinsá mak bele introdús ba ita-nia organizasaun. Maske Timor-Leste hanesan nasaun ki'ik, maibé fazeadamente ba dezenvolvimentu área defeza no militár nian hahú moderniza daudaun, tuir situasaun no kondisaun ne'ebé mak governu iha. Kuandu ha'u hatete dehan moderniza ne'e, se ita-boot sira haree. Ohin loron ita-nia militares sira hatais farda hanesan hotu, tais botas hanesan hotu. Apezar de difikuldades, balun dala ruma fahe la to'o. Mas ida-ne'e halo parte modernizasaun husi ekipamentus. Em termos de materiais, uluk sira iha ai-laran kaer kilat oioin, kilat ne'ebé mak sira konkista, kilat la hanesan, kilat musan la hanesan. Maibé ohin ita haree sira hotu-hotu kaer kilat hanesan, i ho kalibre ne'ebé mak hanesan. Ne'e signifika modernizasaun. Modernizasaun ne'e halo la'ós ohin sosa buat ida halo kompletu nia sai modernu kedas, lae. Modernizasaun ne'e halo neineik, halo ho tempu i halo ho métodu. Métodu ne'ebé mak korretu, para depois forsa ida estruturalmente bem preparadu para bele iha sustentasaun ba nia organizasaun rasik. Liuhusi espozisaun sira ne'ebé partisipa husi empreza ka fabrikante sira materiál no ekipamentus militár nian, bele promove hodi troka informasaun husi nasaun ida ho nasaun seluk, hodi halo apresiasaun ligadu ho evolusaun teknolójiku ne'ebé evolui maka'as iha mundu. Iha Expo ida, ita-nian bolu Mambae dehan pameran ne'e. Pameran ne'e, kompañia hotu-hotu, indústria hotu-hotu, rai hotu-hotu, lori sira-nia produtu nasionál hotu-hotu mai tau iha merkadu. Merkadu espesiál ida ita bolu pameran ou Expo ne'e, para atu bele promove sé maka presiza materiál ne'ebé mak iha korresponde ba sira-nia nesesidade. Ida-ne'e mós atu troka informasoens husi rai ida ba rai ida para halo apresiasaun, para atu hatene katak evolusaun teknolójiku ou teknolojia iha defeza ne'e, ne'e muda husi rai ida ba rai ida i ho tempu muda konstantemente. Portantu, ohin loron ita sei kaer M16 ou M4, dala ruma kilat ki'ik sira-ne'e ultrapasadu hotu ona. Iha kilat modernu di'ak liu ida-ne'e mosu beibeik. Entaun ita ho Expo sira-ne'e, ita bele iha ideia ida para atu bele halo saida, atu bele halo peskiza, atu bele halo investigasaun sobre oinsá maka atu ekipa ita-nia organizasaun militár, organizasaun da defeza, ho dispozisaun de meius ne'ebé maka di'ak liu, efetivu liu, baratu liu, iha dezeña konforme ita-nia realidade. Entretantu, espozisaun Indo Defense hodi hatudu ekipamentus no materiál ne'ebé ho dimensaun boot tebes, nune'e Timor-Leste bele iha apresiasaun ba materiál sira tuir kontestu militár nasaun ne'e nian. Ita-boot sira bele haree Expo sira-ne'e ho ekipamentus i materiais defeza nian ne'ebé maka haree ba iha dimensaun Forsas Armadas modernas, ho kuantidade ne'ebé mak boot tebetebes. Dala ruma ita bele haree fardamentus di'ak ruma, botas di'ak ruma, moxila di'ak ruma, kilat ki'ikoan sira-ne'e individuál, sira-ne'e di'ak ruma. Ita bele iha apresiasaun. Mas saida mak ita iha ona, la'ós ita tinan-tinan ita halo orsamentu para troka. Ne'e signifika katak tinan 15, ou tinan 20, ou tinan 40 dala ida maka ita foin troka ekipamentu sira-ne'e. Se ita eskolla M4 ou M16, hanesan armas kilat individuál, ne'ebé mak ita hili para substitui ita-nia kilat gerrilla nian, signifika katak ita sei sosa kilat koletivu ou kilat individuál ba uniformizasaun ou modernizasaun ita-nia forsa nian ne'e, para atu troka M16 ou M4 ne'e, só daqui a 15 anos, daqui a 20 anos, daqui a 30 anos. Ida-ne'e mós signifika katak kuandu ita osan iha, kuandu ita iha nesesidade atu troka. Kazu kontráriu, kuandu nia sei bele tarutu, kazu kontráriu, kuandu nia sei bele operasionál, ita sei uza nafatin. Nune'e mós Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál Calixto dos Santos Coliati hateten, espozisaun ekipamentus no arma militár ne'e bele haree no fó hanoin ba komandu no kompeténsia tomak iha governu oinsá bele deside nesesidade sira ne'ebé nesesita duni ba Forsa Armada Timor-Leste nian. Jadi ita mai, la'ós mai atu pasiar ba fa'an matan de'it, maibé iha ne'e foti hanesan referénsias. Para depois, bainhira ita fila, ita mós tenke haree tanba ita mós Estadu, ita mós nasaun. Por mais que ita kiak, maibé mós, ita mós iha responsabilidade hanesan membru nasaun ninian. Tanba ida-ne'e maka ami mai iha ne'e haree hotu iha ne'e, pelumenus foti ne'e hanesan referénsia oan ruma, ami fila, sei iha relata ba iha komandu, depois de komandu, ami sei hato'o ba iha señór Ministru da Defeza, para depois señór Ministru mós sei tetu. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano da Costa Gomes Pedro Klamar Fuik, iha ámbitu espozisaun Indo Defense no Fórum 2025 iha Jakarta, Indonézia, hasoru malu mós ho nia omólogu Ministru Defeza Repúblika Indonézia, Sjafrie Sjamsoeddin, iha salaun Bhinneka Tunggal Ika Ministériu Defeza iha Jakarta. Prezensa Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik iha edifísiu Ministériu nian iha Jakarta Sentrál, simu ho parada militár no hananu inu nasionál Timor-Leste nian. Depois kontinua kedas ho enkontru bilaterál entre governante nasaun rua. Iha sorumutu ne'e membru governu rai rua diskute liu kona-ba kooperasaun bilaterál, liuliu fortifika kooperasaun iha área militár nian, foku ba dezenvolvimentu kapasidade Forsa Armada Timor-Leste. Hasoru malu ho ha'u-nia omólogu Ministru Sjafrie husi Indonézia, ne'e mós hanesan ami ko'alia buat balun ne'ebé maka iha kuadru de entendimentu Timor-Leste ho Indonézia nian kona-ba oinsá maka hametin ita-nia relasionamentu bilaterál, hametin amizade, fortifika relasoens defeza nian militár entre rai rua, kooperasaun iha dezenvolvimentu de kapasidades ba iha Forsas Armadas Timor-Leste nian, ne'ebé maka iha abertura tomak husi parte Indonézia nian atu fó kedas apoiu husi dezenvolvimentu rekursus umanus husi parte inisiál to'o iha parte superiór. Ida-ne'e hatudu saida, hatudu katak iha konfiansa di'ak ida husi ita-nia país amigu, país viziñu, país parseiru, ne'ebé maka dezenvolve konfiansa baze ba iha ita-nia relasoens istórikas, ita-nia relasoens espesiais, hanesan viziñus ne'ebé maka ita partilla moruk iha pasadu, maibé agora ita haree ba oin, la'o hamutuk, kaer liman hamutuk para konstrui futuru ida amigavel i futuru ida estavel. Aleinde hasoru malu ho ninia omólogu Ministru Defeza Indonézia, Ministru Defeza ne'ebé ho naran koñesidu Pedro Klamar Fuik ne'e Hasoru malu mós ho Ministru Koordenadór Asuntu Ambiente no Defeza Singapura nian. Iha sorumutu ne'e, Pedro Klamar Fuik lori governu nia naran felisita Singapura ninia apoiu ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN, no mós aborda asuntu sira ne'ebé Singapura bele kontribui no tulun Timor-Leste iha área sira ne'ebé nesesáriu ba Timor-Leste. Ho Ministru Koordenadór de Asuntus de Ambiente e de Defeza Singapura nian, atu felisita sira sobre sira-nia esforsu tomak apoia ita para tama iha ASEAN. I depois atu mós agradese ba iha sira, ba sira-nia konstante i kontínuu apoiu ne'ebé mak sira fó ba iha ita-nia partisipasaun i atividades ne'ebé de'it maka sira dezenvolve. Hanesan Shangri-La, ho atividades futuras ne'ebé mak sira di'ak i potensialmente sira bele kontribui ba ita. Hanesan Capitães do Porto, ita bele halo sira tanba sira iha esperiénsia barak kona-ba autoridade portuária. I depois sira mós iha kapasidade ne'ebé maka di'ak kona-ba terrorizmu, kona-ba abordajen, i kona-ba área seluk-seluk ke ita bele ko'alia, bele rona, bele buka halo neineik ho sira, mas fases por fases. Labele ita husu buat ne'ebé maka boot liu ita-nia kapasidade de sustentasaun. Ita só bele husu de'it buat ne'ebé mak ita bele simu, ita bele organiza, i ita bele enkuadra iha ita-nia planu. Durante partisipasaun Timor-Leste iha Expo Defense tinan 2025 iha Kemayoran, Jakarta, Indonézia ne'e, Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál Calisto dos Santos Coliati hasoru malu ho Panglima Tentara Nasionál Indonézia, TNI, Jenerál Agus Subianto iha Sentral Expo Jakarta. Iha sorumutu ne'e Coliati reprezenta Komandu F-FDTL agradese ba TNI ne'ebé apoiu ona FALINTIL-FDTL iha área formasaun ba kadete sira no ofisiál ne'ebé daudaun halo hela kursu iha Indonézia. Iha enkontru bilaterál entre F-FDTL ho TNI, ida-ne'e hanesan enkontru de kortezia, ha'u lori Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL-FDTL nia naran, mai aproveita oportunidade ida-ne'e atu hato'o agradesimentus ba kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Indonézia, liuliu ba iha formasaun iha área rekursus umanus. Hanesan imi hatene, foin daudaun ita iha ita-nia kadete na'in-haat mak iha Akademia Militár Indonézia nian. Ita iha mós kadete ida iha Angkatan Laut ne'e, ne'e iha ne'e, i iha ofisiál superiór ida ne'ebé halo kursu ba jenerál ninian iha Lemhanas. Portantu, ida-ne'e maka oportunidade ida ne'ebé ami aproveita ida-ne'e hodi hato'o ita-nia profundos agradecimentos ba Indonézia. Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL ne'e afirma liután, FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ho Tentara Nasionál Indonézia, TNI, liuhusi programa I-Namor, hanesan plataforma ida oinsá haree liu ba área kooperasaun téknika militár entre F-FDTL no TNI, nune'e TNI bele tulun F-FDTL hodi fó formasaun téknika ba soldadu no ofisiál sira. Ita iha plataforma ida ne'ebé bele halo diskusoens kona-ba kestoens téknikas. Ne'e maka ho naran I-Namor. Portantu, tinan-tinan iha enkontru bilaterál I-Namor. Portantu, liuhusi dalan I-Namor, iha ne'e maka diskute kona-ba kestoens téknikas. Saida maka ita husu, i saida maka sira prontu atu oferese mai ita. Portantu, ne'e liuhusi ida-ne'e kestoens téknikas, ne'ebé iha ne'e ita-nia adidu militár, iha ne'e ita-nia señór Koronél Buti, ho nia adjuntu iha ne'e, sira maka teknikamente sei trata asuntu ida-ne'e, i mós ho kooperasaun ho señór embaixadór ne'ebé reprezenta ita-nia governu iha Jakarta. Iha fatin hanesan, Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál Coliati, hodi komandu nia naran, konvida mós Panglima TNI atu partisipa komemorasaun tinan 50 loron FALINTIL nian, ne'ebé sei komemora iha loron 20 fulan Agostu tinan 2025 iha Timor-Leste. hato'o konvite husi Señór Jenerál, Xefe Estadu Maiór Jenerál, Señór Tenente Jenerál Falur nia konvite ba nia omólogu, Señór Panglima TNI nian, atu bele bá hola parte iha serimónia 20 de agosto, ne'ebé ita sei komemora 50 anos ba ezisténsia FALINTIL. I Señór Jenerál, Señór Panglima husi Indonézia ninian, simu konvite ho laran haksolok, i nia promete atu mós 20 de agosto nia bá hola parte iha serimónia iha Dili. Entretantu, durante ámbitu Expo Indo Defense 2025 iha Jakarta, Vise Xefe Estadu Maiór Jenerál hasoru malu mós ho Brigadeiru Jenerál Derek Alan Maukalai, husi Kanadá, ko'alia mós kona-ba oinsá bele esplora kooperasaun sira iha área militár nian. Ho partisipasaun Timor-Leste nian iha Expo Internasionál sira, bele hatudu di'ak liután Timor-Leste nia kompromisu atu dezenvolve setór militár nian ba futuru ne'ebé di'ak.